ziwan de veto. Dimlîya vacêna Dimilîya de, Dêrsim de, Çewlîg de, Çêrmûg de, Erxenî de, Şenkuş de, Adiyaman de, Palo de, Lîce de, Silîvan de. Varto de, Pîran de, Solexan de, Maden de, Sêrege de, Xoresan de, Pêrtege de, Gerger de, Qereqoçan de, Egil de, Pulumur de, Qowancilar de. Amordişa nêqedênê sûkê Dimilîyay. Nîna vêşêrî ê bînî nîyamorîyay. Ê Îstanbul de, Îzmîr de welat veraday, ez vana qey ma pêrine 9-10 ravêrnay. New nê neway, des nê 110 bi qeto, nek ma altun amordo grama seto. Desindê ma ra zana jew Dimlî vano, newê bînî nêvanê qay ziwan de veto.